Bareta alas 12, DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan, DCGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na udto sa Indogabos mga tugang ngunyan na aldaw nin Huwebes, Agosto 21, 2025. Ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kanda kulang mga bareta sa lado lokal, siyam na contingents, opisyal na magraralaban sa street dancing competition para sa Ibalong Festival 2025 sa Setyembre 5, 2025. Bagong Albay PNP Provincial Director naglilibot na sa mga hipatura kan pulisya para aramon ang sitwasyon asin kamugtakan kan kapulisan sa probinsya. Mga department heads kan Kapitolyo Provincial ipapaapod ni Gobernador Rosal para linawon ang milyones na bayadan kan Kapitolyo sa catering services. DPWH Bicol pighahalat pa ang pagbaba kan pondo para sa pag-irahay kan mga nadanyaran na infrastruktura durante kan Bagyong Christine lalo na sa Tercer Distrito kan Albay. Sa lado nasyonal, Estados Unidos nagpadaranan nin extradition request sa DOJ para kay Pastor Apollo Kibuloy. Senator Lacson itinuro ang Congressman kan Mindoro sa flood control projects na pinunduhan nin insertions. Department of Agriculture Secretary Laurel nagpatanid sa pagkontra kan Vietnam sa suspension kan importasyon nin bagas kan Pilipinas. Representative Panaligan nagdepensa sa Mindoro flood control projects asin tinawaning duon na wala siyang papel manungod digdi. Sa ibang nasyon, 76 gadan sa pagkasulo nin bus Afghanistan. Sa lado ng sports, Pinay triathlete Kira Ellis nagkampiyon sa Europe Triathlon Junior Cup. Iyan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Preparado na ang siyam na mga contingents o organisasyon na masabay asin makikipagkompetisyon sa street dance competition sa Ibalong Festival 2025 ngunyan na taon sa siyudad nin Legazpi. Sa opisyal na listahan na nakalap kan DCGB News, ini kompwesto nin mga contingents hali sa man iba-ibang munisipyo sa probinsya nin Albay asin mga barangay kan Legazpi City na kinabibilangan kan Tribo Bangkero, Tribo Maniteño, Tribo Ligawenyo, Tribo Bicolnon, Tribo Orbanwa, Tribo Sinag, Tribo Jovenes, Tribo Pulang Anggi, asin Tribo Ostik. Ang Ibalong Street Dance Competition 2025 gigibuhon sa Setyembre 5, 2025 alas 2 nin hapon puon sa Velamor Subdivision sagkod sa Ibalong Park sa Barangay Puro, Legazpi City. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Aktibo na ngunyan sa iyang trabaho ang Bagong Albay Police Provincial Office Provincial Director na si Police Colonel Noel Nunez. Pinuuna naman kaini ang paglibot asin pagbisita sa manay iba-ibang hifatura kang pulisya sa probinsya ning Albay. Buena mano sa pagbisita kang opisyal ang Daraga Municipal Police Station sa lindong kang liderato ng COP Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea. Nagkaigwa ng inspeksyon asin pagriparo bako sa nasa pasilidad kan police station kundi kasabay na ang sistema kan deployment nin mga tauhan asin schedule kang sa indang duty. Inaraman ni PD Nunez ang sitwasyon asin kamugtakan kan mga miyembro kan kapulisan. Tinamanduon kang opisyal na moral kan pulis pareho kaimportante kan sa indang misyon na mamantinir ang katrangkiluhan asin kaayahan sa munisipyo kan Daraga Albay. Inasigurar man ni PD Nunez tatawanyanin magkakanigong suporta asin inspirasyon ang lambang pulis tanganing makapagsirbi sa saindang nasa sakupan. Pinagirumduman kaini sa mga PNP personnel ang marikas na pagresponde asin pakusugon ang koordinasyon sa publiko para matanos na maimplementar ang 5-minute response sa paagi kang 911. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex.
Nakatalaan na ipaapod ni Gobernador Noel E. Rosal ang mga department heads kan Kapitolyo Provincial para linawon sa mga ini ang mga tseke asin ginastos sa mga catering services sa mga nakaaging events. Prinangka kan Gobernador sa ginibong budget forum ang gabos na department heads napaing gusto ang mga tseke ngunyan kan Kapitolyo na para sa mga catering services na uminabot na sa milyones na kantidad na inokupar kan mga nakaaging administrasyon sa probinsya. Sigun kay Gobernador Rosal, dayman siyang pagduda sa nakaaging administrasyon ang ginastusan sa catering pero maawot niyang repasuhon nguna ang mga tseke na darakula ang kantidad. Magigiromdoman na durante kan inaugurasyon kan Gobernador, nagpatanid na siyang babawasan ang mga catering sa Kapitolyo tanganing makaekonomiya asin ang pondo nagagastuson digdi magamit sa pangangaipo kan mga residentes kan Albay, partikular sa pagbakal nin bulong. Sagod ngunyan dai pa na babanaagan ang pag-eskusar kan gobyerno sa mga infrastruktura na nadestroso kan uminaging bagyong Christine sa Tercer Distrito kang Albay. Ang mga inikompuesto kan mga tinampo, flood control asin dike na padagos na pig-aagrangay kan mga parauma. Sa follow-up kan DCGB News sa DPWH Regional 5, sinabi ni Lucy Castañeda, tagapagtaram kang ahensya, nagabos na proyektong nadanyaran. Reported na sa sainang opisina dahil dakulang pondo ang kinakaipuhan, ipinasa na ini sa quick response kan DPWH Central Office. Sinabi pa niya na dai na ini maagay sa proseso kang Kongreso, kundi DPWH na ang direktang mabalidar asin mapaluwas din pondo, lalo na takaipuhan talagang ma-restore tulos ang infrastruktura para sa kaligtasan kan mga apektadong agricultural land, particular na sa Tercer Distrito ning Albay. Sinabi ni Castañeda na pighahalat na sa naninda ang pondong ida-download kan Central Office kan DPWH, tanganing magkairahay na ang mga nadanyaran kan proyekto kan Bagyong Christine kan uminagi sa probinsya kan Albay. Mapuol na sa aga ang duwang semana na selebrasyon kan Ibalong Festival. Sa entrevista kan DCGB News kay Legazpi City Mayor Hisham Ismail, sa iyang sinabi na magkakaigwa sa opening day nin Eucharistic Mass sa St. Raphael Parish sa oras na alas 2:30 nin hapon. Susundan kan parada alas 3:30 nin hapon, hali sa parokya papasiring sa Ibalong Park sa Barangay Puro. Tampok sa selebrasyon ang konsyerto kan Filipino rock band Rocksteady asin fireworks display. Piglalaoman naman ang pag-abot ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Remulla sa opening day. Mientras sinabi ni Mayor Ismail na mabukas man sa aga ang beer plaza sa Ibalong Park, mantang Ibalong Agri-Trade Fair asin exhibits sa Ayala Malls, Legazpi City. Droga asin bakong illegal na tupada asin tong-its ang tunay na perwisyo ngunyan sa mga hararayong barangay na dapat tutukan kan Philippine National Police o PNP asin Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Segun sa impormasyon, kada bulan may updated report ang mga barangay Anti-Drug Abuse Council o BADAC dahil pig-oobligar ini kan DILG pero kulang ang aksyon kan PNP asin PDEA. Enot kay ini ipinahayag ni Albay Governor Noel Rosal sa pagtukaw kang bagong Provincial Director kang Albay na si Police Colonel Noel Nunez na dapat tutukan ang mga illegal na aktibidad sa mga barangay. Idinagdag pa sa report na sa mga akomplishmento kang pulisya kung bakong tong-its tupada ang nadadakop, alagad ang illegal na droga, kulang ang nadadakop sa mga hararayong barangay. Sobra sa 2,000 na participantes ang presenting unyan sa pinagigibong Family Congress 2025 kan Diocese kan Legazpi sa pangingenot kan Commission on Family and Life sa Ibalong Centrum for Recreation. Ang mga partisipantes hali saman lain-lain na parokya kan Diocese kan Legazpi, Diocese kan Nueva Cáceres, Sorsogon, Masbate asin Muslim brothers and sisters. Sa pahayag ni DCFL Chairman Reverend Father David Thomas Ramoso, sa iyang sinabi na katuyuhan kaini na ma-address ang mga issue asin challenges sa modernong pamilya. Igwanin tulong dynamic talk sa Family Congress kasabay sina EWTN journalist Valerie Joy Escalona, sarong educator na si Dr. Antonio Toralba, siring man ang psychiatrist na si Dr. Daphne Ong. Sinabi ni Father Ramoso na masosorpresa ang gabo sa adal na makukuha sa Family Congress asin matatawan in inspirasyon na protektahan ang pamilya sa mental challenges kan digital age.
Piglinaw kang Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital o JBDA-PH. Nadaipig babaliwala kang ospital ang dialysis supplies lalo na ngunyan na dakol na pasyente ang naglalaom na sa inda. Sigun kay JDAPH Chief Dr. Dominador Concepcion, kasunod kan mga nagbutwang impormasyon na may mga shortage sa special water used para sa dialysis operations, dai man nin dapat ikaadit ang publiko dahil padagos ang operasyon kang ospital. Pigsisiguro kang ospital na sa ibong kan mga challenges, padagos ang esforsos kan manahimiento na makautob sa procurement, bidding asin iba pang administrative procedures. Nakatalaan ng inauguraran ang kainot-inoting DepEd-funded ALS Community Learning Center sa Tabaco National High School sa siyudad nin Tabaco sa Agosto 28, 2025. Ang ALS CLC sa Tabaco National High School, iyo ang saro sa apat na inisyal na ALS Community Learning Center sa nasyon na nagkakantidad nin sobra 12.97 million pesos. Ang konstruksyon kanasabing CLC susog sa Republic Act No. 115 o ALS Law na magtao nin at least sarong ALS CLC sa lambang munisipalidad o syudad. Ang primary beneficiaries kan ALS CLC iyo ang mga learners sa Basic Literacy Program, Accreditation and Equivalency Program sa elementary and junior high school levels, ALS Senior High School Program asin iba pang special program sa irarom kan Bureau of Alternative Education. Ang inaugurasyon sa Agosto 28 papartisiparan kan DepEd Executive Committee o Execom officials, regional and division officials, DepEd partners as in ALS, implementors and ALS learners. Preparado na ang Public Safety Office o PSO kang Legazpi City para sa Ibalong Festival ngunya na taon. Sa koordinasyon o coordination meeting kasubagong aga, sinabi ni PSO Legazpi Chief Octavio Rivero na ma-deploy sinda ni mga personahes kan PSO sa malain-lain na parte kang syudad para mag-monitor sa mga aktibidad, magpuon sa street presentations asin concerts, asin sa iba pang mga aktibidad. Tinawandu ni Rivero na mantinidong vigilante asin mahigpit ang sa indang opisina sa mga drivers asin report na may kinaaraman sa overcharging asin sa mga biolasyon sa trapiko. Mga tugang yan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal asin iba pa pagkatapos kay ni. Nagustabi ka mo sa Legazpi. Land of brave hearts, bright smile, and the biggest celebration of who we are. Ibalong Festival. It is not just what you see, it's what you feel. The rhythm in our streets, the warmth of our people, and the hero in every Bicolano you'll meet. Ibalong lives in how we stand strong, how we celebrate life, and how we show the world what it means to be a Bicolano. Heroes are not just in stories, they live in all of us. Come to Legazpi, awaken that hero within. This year's celebration is bigger, brighter, and bolder than ever. Opening fireworks display, Ibalong Exhibit, Art vs. Cancer, Shades of Strength, Ibalong Agri Trade Fair, and Beer Plaza. Grand Opening Parade, Ibalong Festival Boxing Competition, Eucharistic Mass, and Ibalong Opening Concert. Ibalong Tattoo Expo 2025, First Mayor's Cup Ibalong Festival, Open Karate Do Championship, Derby, First Mayor Hisham Ismail Airsoft and Speedball Competition, Baile de Ibalong and Dance Showdown 2025, Vocal Warriors Ibalong and Sing Off 2025 auditions. First Ibalong Digital Animation Competition, Beach Volleyball Tournament, Ibalong Festival Grand Jog Fair 2025, Ibalong Bandfest, Battle of the Bands, and Ibalong Golf Tournament. Ibalong Zumba 2025, the first Ibalong Fun Bike and Fun Run, Car and Motor Show, Ibalong Grassroots Dance Sports Tournament, and DMS Medical and Optical Mission, Table Tennis Tournament, and Dragon Boat Invitational Race, Fort Mayon 360 Bike Challenge, Tahanang Tanghalan and Ibalong Football Tournament, Second National Billiards Tournament, Mutianang Ibalong Coronation Night, Vocal Warriors Sing-Off Grand Finals, Ibalong Street Dance Competition, First Ibalong Festival Regional Open Pamsay and Cuguroy, and the Grand Finale. Live Bini Concert. At opo, Bini is coming to Legazpi. Kaya, don't miss it! From August 1 to September 6, feel the beat, taste the culture, live the legend, street parades, pageants, concerts, food, and adventure. Ibalong Festival 2025. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema.
Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa tong pagtiripo nini, entertainment at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Itagabos may paninimagan sa namagsaro. Itagabos tiniripo ninyo sa pagkamo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mga tugang, balik po kita sa Bareta alas 12 para sa mga detalyes kan mga Bareta sa Radio Nacional asin iba pa. Kinonfirmar ni Philippine Ambassador to the United States, Jose Babe Romualdez, na nagpadara ang United States nin extradition request sa Department of Justice o DOJ kan Hunyo para kay Apollo Kibuloy. Si Kibuloy na leader kan Kingdom of Jesus Christ nagsuko sa mga otoridad sa Davao City kan Septyembre 8, 2024 asin sa ngunyan nahahampang sa kasong qualified human trafficking sa Pilipinas. Kaibahan man siya sa Federal Bureau of Investigation o FBI Most Wanted List dahil sa mga kasong sex trafficking by force, fraud and coercion, sex trafficking of children as in bulk cash smuggling. May extradition treaty ang Pilipinas sa US na pinirmahan kan 1994 sigun digdi kapag naaprobaran ang request na uminagi sa diplomatic channel asin suportado nin magkakanigong dokumento
maghuhuron ang mga otoridad kan ambos nasyones para italaan na oras asin lugar kan pagsuko sa nasabing individual. Pigkonektar ang sarong kongresista sa Mindoro sa flood control projects na pigsasabing pinunduhan sa paagi kang congressional insertion. Sa iyang privilege speech, ibinulgar ni Senator Pamphilo Lacson na saro sa mga insertion iyo ang proyekto sa banwaan kan bako asin nainot sa Oriental Mindoro na napag-araman na kay Congressman Arman Panaligan kan 1st District kan probinsya. Dai pinag-unamita ni Lacson si Panaligan sa iyang pagtaram. Alagad naglataw ang pangaran kang kongresista sa slide kan presentation ni Lacson na nagpapahiling kang accomplishment report kay ini kang Hunyo 30, 2022 sagkod Disyembre 31, 2023. Ang pangaran ni Panaligan nahiling sa Agila. Banner na ang gustong sabihon, iyo ang aksyon kang gobyerno asin inisyatibo sa larangang lehislatura. Nagpatanid si Agriculture Secretary Francisco Chiu Laurel Jr. laban sa plano kan Vietnam na kontrahon ang desisyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na para mientras na suspinderon ang importasyon nin bagas, tanganing maprotehiran ang mga lokal na paraoma. Ginibo ni Laurel ang pahayag sa deliberasyon kan House Committee on Agriculture and Food may kinaaraman sa mga propwesto na amyandaran ang agricultural traffic Traffic in Act asin pakusugon ang National Food Authority o NFA tanganing maprotehiran bako sana ang mga paraoma kundi ang mga konsumidor sa paagi kan pagsiguro na igwang supisyenteng supply kan abot kayang bagas sa nasyon. Puon Septyembre 1, sususpinderon ang importasyon nin bagas nin 60 dias para mapakusog ang presyo nin lokal na paroy asin maprotehiran ang mga paraoma laban sa mas baratong imported na bagas. Nagdesisyon ang Agriculture Committee na pinamamayuhan ni Quezon Representative Mark Enverga na pagbiyuon ang mga propwesto na may kinaaraman sa pag-amyandar sa Agricultural Tarification Law asin pagpapakusog sa NFA. Pinahumitikan ni Oriental Mindoro Representative Arman Panaligan na siya ang proponent kan mga flood control projects sa iyang probinsya suhay sa slide presentation ni Senator Pamphilo Lacson. Sinabi niya na ang proponent sa nasabing proyekto bako siya kundi ang Department of Public Works and Highways o DPWH asin nakaibahan sa National Expenditure Program o NEP na nag-abot sa Kongreso. Ipig sumitir ini kang Executive Department para tukaron kan Kongreso. Sinabi ni Panaligan na ang flood control project sa banwa kang nauhan o naudyan bako asin iba pa kaibahan sa NEP asin bako siya ang nagproponir. Nangapodan si Bacolod City Representative Albi Benitez nintulos na pagdimitir ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Manuel Bonoan matapos mabulgar na dai pa pala na ititindog ang sarong flood control project sa Bulacan na pigdeklarar ng completed kan ahensya. Ang Principle of Command Responsibility naghahagad na dapat nang maglusad ang sekretary. Mismong si Presidente Bongbong Marcos ang nangenot sa ginibong inspeksyon kung saan ikinadagit niya matapos maaraman na ghost project ang 55 million pesos na river wall project sa Barangay Piel, Baliwag, Bulacan. Daing ginibo maski sarong aldaw na dai nagtrabaho. Maski dumanan ini, wala na mahihiling na maski ano sigun kay Presidente Marcos. Nagranina ang nagkapirang kontratista asin district engineers kay Senator Pamphilo Lacson asin nagpahayag nin kahandaan na magtaram may kinaaraman sa mga kalokohan na nangyayari sa mga flood control projects. Sigun kay Lacson, nag-alangan ang mga ini asin ginirumdum ang kaligtasan ing kaso sabihon ang sa indang mga naaaraman. Apuera digdi gusto man na makasiguro kan mga ini napadagos ang laban sagkod sa puro o ngunyan sana dahil mainit ang issue sa flood control. Sinabi kan senador sa mga district engineers na napiritan sana na ipautob ang proyekto dahil sa sainda ibinagsak maski daiman hinda pighagad asin daiman kaibahan sa National Expenditure Program. Nangapudan si Lacson sa mga kapwa senador, sana magpahiling ng ehemplo na maging matanos ang gobyerno sa paagi kan honesto asin transparent na deliberasyon sa national budget.
Bareta sa ibang nasyon, gadan ang 76 katawo matapos na maaksidente ang piglunadan nindang bus sa Afghanistan. Nangyari ang insidente sa Herat City kung saan nawa running control ang driver asin buminangga sa poste sa gilid kan tinampo. Halis ang bus sa Islam Kala, sarong banwaan na harani sa border kan Afghanistan asin Iran asin paduman ang mga ini sa Kabul. Nagresulta ang aksidente. Sa pagkasulo kan bus mantang kaibahan sa mga naaksidente ang mga kababaihan asin mga aki. Nangyari ang aksidente dahil sa pinakusog na pagpapaibakwar kan Iran sa mga bako dokumentadong Afghan migrants. Sa bareta niya to sa lado ng sports, nanggan ang pambatukan Pilipinas na si Kira Ellis na natatapos pa sa ng 2025 Europe Triathlon Junior Cup. Dinaog niya ang 16 o 16 na iba pang mga gustong makamtan ang bulawan na medalya o gold medal sa torneo na ginibo sa Riga, Latvia. Nagrehistro ini sa kabilugan na 1 hour and 5 minutes and 7 seconds sa oras na kinakabilangan kang 12 minutes and 4 seconds sa swimming, 34 minutes and 27 sa bike as in 17 minutes and 36 seconds sa running. Nag-ikaduwa man sa iya si Luca van der Bruggen kan Belgium as in pangtuluman si Sarah Walter kan Germany. Ang nasabing torneo kompuesto ng 750 meters na langoy, 22 kilometers na pagbisikleta as in 2 laps na 5.1 kilometers sa swimming. Breakthrough! Naimbento kan mga eksperto ang EB7 2.0, inisarong klase nin electric bicycle na inspirasyon para sa transformasyon kan transportasyon. Sa paagi, sanakan sa dit na warehouse, nabilog kan kompanyang Jason ang EB7 2.0 na nasa 100,000 kung saan pinagagamit sa nangunyan ka nasa 8,000 na individual sa bilog na kinaban. Ang nasabing imbensyon nagpapahiling nin matibay na commitment o innovation as in excellence para sa pag-redefine kan electric bicycle. Istoryang naiiba! Para po sa satuyang special story, makaduda ang nakuha sa sarong video sa San Jose del Monte, Bulacan kung saan ang sarong tricycle nagbabiyahe sa Tanampo, nagaro deing driver. Alagad kami nagsabat ning bus, may biglang nagbutwa sa sidecar. Naglakop ang video nakuha ni Jen Arandela na nakasunod sa tricycle mantang pigbabiyahe ang tinampo na parte kan barangay Minuyan ka nakaaging aldaw. Sa video nahiling ang tricycle na solong nagbabiyahe alagad kan may masabat ining bus, biglang magbutwa ang driver na nasa loob kang sidecar asin buminalyo sa driver's seat. Flashback! Ngunya na aldaw Agosto 21 kan taon 1983, pigurumdum ang ika-42 na anibersaryo kan assassination ni dating Senador Benigno Ninoy Aquino Jr. Si Aquino midbid na kritiko kan administrasyon Marcos Sr. kan inassassinate sa Manila International Airport sa nasabing taon. Dahilan kan sa iyang pagkagadan, nagkaigwan nin maginiribong-ibong na mga protesta sa nasyon magpuon Pebrero 22 sa Code 25 kan taon 1986 na midbid na apod o sa apod na EDSA People Power Revolution na nagbusol kay dating Presidente Ferdinand Marcos na nagbiyahe pasiring sa Hawaii. Mientras tanto, bilang pagrumdom ka nasyon sa dipuntong Senador Aquino Jr., ipinangaran sa iya ang Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta, na pinapamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Macho Balyaran, Miss Charome Leron, asin Mr. Jimos Barrios, sa lado technical katuwang tapo si Sir Nems Flora, asin si Mr. Jerome Nico Martinez sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Always number 1. Always DCGB. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Happy lunchtime po. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12.
Abangan ang masunod na programa. Ladies and gentlemen, welcome aboard Delta Airlines. Are you curious how you could study, work, and live in Australia? Hayahay Travel and Tours is an expert affiliate of the Oz-Pacific Group Migration Agency based in Sydney, Australia. We're hosting a free info session on visa pathways to Australia. Get the chance to meet guests from Australian colleges and learn about the student visa and skilled migration process. Join the info session on August 30 at 10 o'clock in the morning on the 3rd floor of the Chancery, Magsaysay Street, Sorsogon City. And another info session on August 31 at 10 o'clock in the morning at the Event Center of SM City, Legazpi. So what you waiting for? Register now by visiting the Facebook page of Hayahay Travel and Tours. For more information, contact Gina Almaheda Corcuera at 0922-800-9310. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax